thetha nabo uthi khange ndibone yebethuna sisamemezela ngoyesu olunene sisamemezela ngoyesu osindisayo lento inokwenza kwakho how many years usecaweni kodwa lento inokwenza lento yobana wamamkela uyesu ngoba abanye bayazilibazisa bathi ndiyaye enkonzweni akungecawe ndiyakruma nasecaweni kodwa igama lakho likhona Sano! Praise the Lord. Sawufuna nje thina bazalwane la ndizochitha xesha kodwa yandinikeza umdla isisicathulo okubana sikhona ngani intombi zininzi ezinye bethu siyasithanda naxa sihamba endleleni ngoba sinazo zonke izinto esizifunayo ezifuna ukunxiba iiboko zalo ukuthi ezifuna uhamba ngeemoto zakutsho ziyahamba siphezuluze yintoni siphingo sinade samkela uyesu siyafana nabo bantu yebethuna isolichazela ikhona into engohluka nabo siyafana nabobana xa sisiyeshopini kodwa ujumbani akukababonakali siyafayilo kodwa xa ethe ubonakaliswa sorini andinithuki bethuna niyadiva kodwa unaye sisisibheke uba unaye yesu uyintoni na sisibheke ukuze ulumke ithi iBhayibhile ubulumko bokuqala kukoyika uThixo ngasi silumko kanti iBhayibhile kukhona ilitshe lenkomo nakule ndawo yasezilungu sizakha khona amatye zikhona izinto zibekiwe sizakhe namhlanje khona ilitshe lenkomo